abẹ́ẹ̀rí báyìí ìdùnnú ṣubú layọ̀ wa gbogbo ẹ̀yin ọmọ Yorùbá pátápátá lápapọ̀ jákèjádò àgbáláyé mo ní ẹ kú oríire ẹ kú fàájì àtàná o ẹ kú fàájì o odò àgbèwá kò ní gbin ọ̀dàlẹ̀ bàbá wo lóye Sunday Ìgbòho Adéyẹmọ ti dé ẹkùn bàbá àgbàlagbà oyè olórí oko káfàtà owó baba dami ẹkùn ọkọ Fúlàní ti wọlé o a kú oríire gbogbo ọmọ Yorùbá àrólé baba tẹ́ntẹ́n ni o Olúmọ ọba lọ́la JP ẹ máa gbádùn.